leher, belakang telinga. Titik fokus sesak nafas, batuk bronkitis, darah rendah, dan tekanan jantung. Dan ini direfleksi bagian dada untuk mengurangi sesak nafas. Dan ini selanjutnya ditotal refleksi bagian betis, telapak kaki, selanjutnya diterapi menggunakan Aldopin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Dan ini didropin bagian dada, kepala untuk mengurangi migrain, dan ini bagian perut untuk mengurangi asam lambung. Selanjutnya ditotok bagian punggung, leher belakang, dan ini bagian paha, lutut atau betis, tulang ekor, selanjutnya menggunakan alat seperti ini untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Dan ini di bagian punggung, leher belakang, dan ini tahap selanjutnya direfleksi menggunakan aliran listrik yang dilakukan pada bagian kaki, lutut, apabila bergerak seperti ini, adanya aliran listrik jangan bergerak ya. Bismillah. Dan ini tahap selanjutnya, doping ketek di bagian dada, ditunggu 1-6 menit. Dan ini tahap selanjutnya, gas pemanas ditunggu sampai 3 menit.